Igama lam ndinguMampho Nqayi, ndi-owner ka-VRL Meat Supply eStaxroom. VRL Meat Supply uthengisa inyama, uyaxhela, ndiyaxhela. From ekuxheleni uyayiprosesa laa nkomo, ndiyayinqunqa, ndiyayithengisa, ndizenzele ii-patties, ndizenzele ii-burgers, ndizenzele imiqwayito, ndoje nokoja eStaxroom. Thengisela eStaxroom imakethi yam ngabantu abasuka kwiindawo ngeendawo, kooMakapa, benqumla besidlula eStaxroom. Ndinezikolo endizithengiselayo eStaxroom, ndinezikolo endiziproseselayo izinto abazifunayo. Ndiprosesele isilarha saseKomani apho ndibenzele khona ii-burgers, ndibenzele nemiqwayito khona. Namhlanje ndiwinile, bendingenele ii-award winning zabantu abangoomama as i-agro processing eStaxroom le ndiyenzayo. Ndawina ke i-first winner plus i-top achiever koomama. Ndiziva ndichulumancile kakhulu. I am so grateful. Amagosa ngawobulelwa kakhulu.